Āsavā sampayutteca no ca āsavadhammā paṭicca āsavā sampayuttaseva no ca āsavadhammo uppajjati hetupaccayā āsavā sampayuttenceva no ca āsavā ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā dve khaṇe āsavā sampayuttenceva no ca āsavadhammā paṭicca āsavaseva āsavā sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā āsavā sampayuttenceva no ca āsave khaṇe paṭicca āsavā āsavā sampayuttenceva no ca āsavadhammā paṭicca āsavaseva āsavā sampayutto ca āsavā sampayuttoseva no ca āsavo ca dhammā uppajjati hetupaccayā āsavā sampayuttenceva no ca āsavo ekaṃ khaṇaṃ paṭicca tayo khaṇā āsavā dve khaṇe āsavaseva āsavā sampayutteca āsavā sampayuttenceva no ca āsavañca dhammā paṭicca āsavaseva āsavā sampayutto ca dhammo uppajjati hetupaccayā kāmāsavañca sampayuttake ca khaṇe paṭicca diṭṭhāsavo avijjāsavo āsavañceva āsavā sampayutteca āsavā sampayuttenceva no ca āsavañca dhammā paṭicca āsavā sampayuttoseva no ca āsavo dhammo uppajjati hetupaccayā āsavā sampayutteca no ca āsavo ekaṃ khaṇañca āsave ca paṭicca tayo khaṇā dve khaṇe āsavañceva āsavā sampayutteca āsavā sampayutteca no ca āsavañca dhammā paṭicca āsavaseva āsavā sampayutto ca āsavā sampayuttoseva no ca āsavo ca dhammā uppajjati hetupaccayā āsavā sampayutteca no ca āsavo ekaṃ khaṇañca kāmāsavañca paṭicca tayo khaṇā diṭṭhāsavo avijjāsavo dve khaṇe hetuyā nava ārammaṇena va adhipatiyā nava kammena va āhārena va avigatena va āsavañceva āsavā sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca āsavaseva āsavā sampayutto ca dhammo uppajjati na adhipatipaccayā na purejātapaccayā na pacchājātapaccayā na adhipatiyā nava na purejātena va na pacchājātena va na āsevanena va na kamme tīṇi na vipākena va na vippayuttena va āsavaseva āsavā sampayutto ca dhammo āsavasseva āsavā sampayuttassa dhammassa hetupaccayena paccayo tīṇi āsavā sampayutto āsavā sampayuttoseva no ca āsavo dhammo āsavā sampayuttasseva no ca āsavassa dhammassa hetupaccayena paccayo āsavā sampayuttasseva no ca āsavā hetu sampayuttakānaṃ khaṇānaṃ hetupaccayena paccayo āsavaseva āsavā sampayutto ca dhammo āsavasseva āsavā sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo tīṇi āsavā sampayuttoseva no ca āsavo dhammo āsavā sampayuttasseva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo āsavā sampayutteseva no ca āsave khaṇe ārabbhā āsavā sampayuttasseva no ca āsavā khaṇā uppajjanti āsavā sampayuttoseva no ca āsavo dhammo āsavasseva āsavā sampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo āsavā sampayutteseva no ca āsave khaṇe ārabbhā āsavā uppajjanti. Āsavā sampayuttoseva no ca āsavo dhammo āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo āsavasampayutte ceva no ca āsave khandhe ārabbha āsavasampayuttakā ca khandhā uppajjanti āsavo ceva āsavasampayutto ca āsavasampayutto ceva no ca āsavassa dhammassa āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo. Tīṇi adhipatiyā anantarapaccayā, adhipatipaccayā, anantarapaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā. Āsavasampayutto ceva no ca āsavo dhammo āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa kammapaccayena paccayo. Tīṇi āhārapaccayena paccayo. Tīṇi indriyapaccayena paccayo. Tīṇi jhānapaccayena paccayo. Tīṇi maggapaccayena paccayo. Nava sampayuttapaccayena paccayo. Nava atthipaccayena paccayo. Natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayena paccayo. Nava. Hetuyā cattāri. Ārammaṇe nava, adhipatiyā nava, anantare nava, samanantare nava, sahajāte nava, aññamaññe nava, nissaye nava, upanissaye nava, āsevane nava, kamme tīṇi, āhāre tīṇi, indriye tīṇi, jhāne tīṇi, magge nava, sampayutte nava, atthiyā nava, natthiyā nava, vigate nava, avigate nava. Āsavo ceva āsavasampayutto ca dhammo āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ceva āsavasampayutto ca dhammo āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ceva āsavasampayutto ca dhammo āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ceva no ca āsavo dhammo āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ceva no ca āsavo dhammo āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavasampayutto ceva no ca āsavo dhammo āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ceva āsavasampayutto ca āsavasampayutto ceva no ca āsavassa dhammā āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ceva āsavasampayutto ca āsavasampayutto ceva no ca āsavassa dhammā āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Āsavo ceva āsavasampayutto ca āsavasampayutto ceva no ca āsavassa dhammā āsavassa ceva āsavasampayuttassa ca āsavasampayuttassa ceva no ca āsavassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo, sahajātapaccayena paccayo, upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā nava, na ārammaṇe nava, na avigate nava.